Kebang jijang mi poni phaisir kebarni Assam Aglong Assembly kelik padopon po bangso ahutsi Assam Aglong kadukawe inghoi pharoi sira ingkora truck anghoi sitami phurun isi vetsi padopon petpo bangso hut Bharatiya Janata Party rachari asong ahin pensitami kedamtang there ni phai krisir kep ani Assam aphan kachepati dunji abangphu mate candidate men pangdak pontanglo Pangdak pontang ating Karbi Aglong arlo kedo inghoi pholong aphan stami amena bangke pangdak pontang lo. Lapen ke pangdak pontang ating pen Karbi Aglong arlo ki khibom MLA bang pliatuma phan sor ponsi akimi arje amumang lapen ove kimiatuma phansi BJP asong pen chetoy dunlo. Ke pangdak ponating BJP rachari asong hin pen lakha pharoi sira crazy amri LA constituency pen Dr. Habeteron Lakha pharoi sira krehini rongkhang LAC pen bangke non ki khibom Karbi Aglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lakha pharoi sira kep dipu LAC pen ke nisote rangpi lakha pharoi sira sirkep Hauraghat LAC pen bangke Karbi Aglong Autonomous Council along EM ki khibom lunsing teron lapen lakha pharoi sira ner kep Bokajan LAC along pen sitame Karbi Aglong Autonomous Council along EM anghoi ki khibom surjorong para phansi pek ponlo Kebangji Assam Assembly kilika hut kaprek asong aphan ke parem dunji aphan BJP asong pen ingtang kring lapen BJP aradakar I ateng pen arje kimi mumang kimi lapen ovi kimi atuma phansi palong pho LAC along pen sitame pek ponlo Halapu ke damtang ningkan kepen MLA anghoi ki khibom Bidya Singingleng Dorsing Ronghang Rupsing Teron lapenan parta Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker anghoi ki khibom anparta Karbi Aglong arlo kedobom MLA angbong kangtang kring bangphu Dr. Numal Mumin aphansi tame non kebangji Assam Assembly kilik kachepati dunji along bangke kachepati dunji aphan anghoi mate ticket chepalong dun thek thedetlo Athe Karbi Aglong arat lapen BJP arachari asong along arni arve kachingtang dun pen kaita kachirap kachitudun arat sidame Karbi Aglong arlo akimi arje a MLA aphansi kelangkang tunglo pukaning je prai atumsi ke ong la sojoksi lapuson asai kedeng pon tahailo ajale chethan sidame kebangji aruni phaisir captame mate me 9 ani kilik ang thek keklang ahut abangke Karbi Aglong pen akimi MLA RJC thekpon longpo News Report Karbi Aglong Live